Subrek. Mang, awas Mang. Ah. Iya, ilah, retak deh baju saya. Jangan lupa ya, subrek. Udah ya, salamin gue sama bapak lu. Bilangin besok utangnya gue bayar kalau ingat. Dah, tapi ada benernya juga ya. Buktinya kemarin gue nyari kerjaan susah banget ya. Apa gue ubah pola pikir gue aja ya buat jadi pengusaha? Tapi kan gue belum punya modal. Berarti gue nyari kerja dulu dong buat modal usaha. Jalanin dulu aja dah. Nasib kagak ada yang tahu. Siapa tahu ntar gue bisa jadi presiden. Biar anak-anak gue nanti bisa punya jabatan juga. Buset dah, udah jam 8. Dibatok nih lah dah rezeki gue. Mbak, minta ongkos, Mbak. Buset dah, kemarin ongkos, ini ongkos lagi. Ini mah Romana, kerja belum, udah bangkrut gua. Emang begitu, Mbak, kalau baru-baru mah. Ntar mah kalau udah dapat kerja, sama aja ongkos-ongkos juga. Hehe. Buset, belum ketemu enaknya ya jadinya. Ya udah nih. Buset, ceban. Kagak, kurang itu, Mbak. Belum bensin, belum makan, belum ngerokok kalau asem. Ya, pakai rokok juga dihitung. Udah nih 30.000. Rokok kagak masuk daftar kebutuhan ya. Bensin 20 buat makan ceban. Ngepres amat, Mbak. Entah kalau bocor di jalan gimana. Ya udah, berarti lu beli bensin ceban aja, jangan 20.000. Sisanya simpan buat persiagaan ban bocor. Zaman sekarang mah mana ada nambel ban ceban, Mbak. Astagfirullah. Ngapa sih ngapa? Bapak tuh ngeselin bangetnya. Masa Sapri mau nyari kerja diongkosin 30.000 doangnya. Namanya juga babaluh. Zaman sekarang mah bang, 30.000 kagak cukup kemana-mana. Bensin aja 2 liter udah 30.000. Mau anak lo kelaparan di jalanan. Nih, nya tambahin. Buset, 20.000. Abisnya kagak ada lagi. Mau diapain? Itu aja duit buat beli beras gua kasih lu. Sebenarnya gua juga kagak tega, Tong. Ya berhubung warung baru buka alias belum ada pemasukan, jadi pakai duit simpenan gua dulu itu 30.000. Anu aja, Tong, nebeng aja dulu sama temen lu. Tabungan beli bensin sama makan biar ringanan dikit. Kagak enaknya, malu Sapri. Malu digedein, pala gedein, biar otak mikirnya rada luas, Tong. Dikatakan lohan kali anaknya. Udah ikutin aja apa kata orang tua, Tong, biar selamat lu dunia akhirat. Iya udah, ya udah Sapri berangkat dulu ya, Nyak. Doain biar dapat kerja. Assalamualaikum. Amin ya Allah. Amin, amin. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ya Allah, mudahkanlah anak hamba ya Allah dalam mencari kerja. Berikanlah dia kesabaran sekuat karang di lautan agar tidak mudah goyah diterjang ombak kehidupan. Lah, ngapa jadi melongo lu? Udah sono sendokin gua nasi. Sendoknya doang mau. Kagak lihat kali. Duit buat beli beras dipakai buat ongkos anaknya. Buset ya, puasa dong kita. Bodoh ah, amatan, nanan. Pakai, nyong pakai duit pakai. Buat apa le? Nyong mau cari kerja pakai. Ya wis piro? 100.000 pakai. Wah tenan rek. Nih 50. Aja banyak-banyak. Nanti barengan aja sama temennya. Ya ringanan lek. Isin nyong pakai. Loh, isin apa? Memangnya situ telanjang, gaweane. Tok, ya tok, ayo kuy. Iya Pri, bentar, nyong pamit dulu ke bapak kek. Nah, ya wis berangkat. Udah disamper tuh, karo Sabri. Wis lah, doain nyong ya pakai, biar nyong dapat kerja. Biar iso mangkat bapak haji. Assalamualaikum. Amin. Waalaikumsalam. Sebenarnya pakai iso naik haji asal dana desa lancar lek. Wel adalah keceplosan aku. Permisi pakai, ada lowongan nggak di sini? Bah, kalau di sini biasanya lewat email. Pakai email? Kalau pakai map coklat? Alamak, zaman udah canggih bujang. Sudah tak pakai map-map coklat seperti itu. Ah, bisa kali pakai. Kan belum dicoba pakai. Bah, Ngeyel kali kau bujang. Percuma kalau kau tinggalkan lamaranmu di sini, yang ada lamaranmu terbuang sia-sia. Bah, mana macam pula, Pri? Macam mana ini? Lah, ngapa jadi batak lo? Ya udah cari tempat lain dah. Terima kasih ya Pak infonya. Iya sama-sama bujang. Bah, kasihan juga kalau dipikir-pikir nasib generasi sekarang. Tapi mau gimana lagi? Aku saja sampai mau kerja jadi security. Karena yang penting aku bisa kerja dan menghasilkan uang. Permisi Pak. Pak, ini beneran Pak ada lowongan. Oh iya Dek, ada Dek. Alhamdulillah, akhirnya anak harapan ge. Yowis pakai, ini lamarannya. Oh iya Dek, taruh di situ aja ya, tumpukin aja di situ. Astaga Pri, oke tenan Pri, lamarannya. Ini mah kecil kemungkinan toh. Yah gimana ya? Ya udah taruh aja toh, siapa tahu rezeki kita. Tapi ngomong-ngomong, lagi butuh banyak karyawan di sini ya pakai? Butuhnya sih 50 orang Dek, tapi dari subuh udah ada 200 orang lebih naruh lamaran di sini. Buset, kepriben Pri. Yowis lah, untung-untungan ge. Anggap aja lagi masang lotre. Lotre endiasmo. Ya udah yuk cari maning. Sekali lagi, abang minta maaf ya Neng. Mungkin putus jalan terbaik buat kita. Terbaik buat abang, tapi terburuk buat Cece. Bang Jali jahat. Maafin Jali ya Pak, udah berkata jujur di depan anak bapak dan di hadapan bapak. Iya saya ngerti Najali, kan saya pernah bertanya. Memang Najali mau nerima segala sifat dan watak anak saya. Nah Najali kan bilangnya iya saya terima. Terus sekarang apa? Iya Pak, saya akuin saya salah Pak, terlalu cepat mengambil kesimpulan untuk menjadi saya terima. Tapi untuk saya tidak kuat dan menjadi lelah, mau nggak mau saya harus putus Pak. Iya, ya sudah saya hargai keberanian Najali karena udah mau jujur. Ya udah bapak juga minta maaf ya kalau bapak punya salah sama Najali. Kagak kok Pak, bapak mah kagak salah. Yang salah mah saya Pak, sumpah dah. Ya sudah kalau gitu bapak pulang dulu ya. Iya Pak. Loh, ini kan rumah saya. Kok jadi saya yang pulang? Kok udah ngusir? Oh iya Pak, maaf ya. Yaudah, Jali pamit ya Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bete amat ini ya, jagain ayam sendirian. Lah, lu ngapain Lai? Ini kan jatah gua jagain. Lu mah ntar malam. Anu Den, itu udah ada yang nelor apa? Bini gua masak kagak ada lauknya no. Buset, ayam baru berapa hari udah ditanyain telurnya. Ada notainya mau lo? Buset, gila kali. Pala lu aja sini gua ceplok. Lagian ayam baru berapa hari udah ditanyain telur dah. Biar punya pikiran lah. Emang kagak ada lauk lain apa selain telur? Dia lagi segan masak yang mewah-mewah dia. Udah sini pala lu gua bawa. Kak. Segala pala gua dibawa-bawa. Pala lu aja sini gua rendang. Sembel gledek lo. Udah sana lu ah. Kagak pakai lusir. Mampus lu bete, kagak gua temenin. Kak. Yelah, ada juga lu ntar malam jagain isang pala singa. Kak. Oh, di sini ternyata sumber baunya. Lah, ngapalan? Ini kandang ayam siapa Dan? Kandang ayam gua sama Tolai. Emang apa? Bilangin nama yang punya. Kalau punya ayam pakai wangian, jangan sampai bau bentak begini. Buset, emang nyampe apa baunya ke rumah lu? Buset, beneran gua Dan. Iya, ntar gua sampein sama yang punya. Oh, punya lu. Kan tadi gua udah bilang kalau ini kandang ayam gua sama Tolai. Oh, kata dia begitu. Astagfirullah, sabar. Kata gua Milan. Iya, kata dia. Dia sewot amat gue ya. Nah lu, dia sewot sama siapa nih? Pokoknya kalau baunya masih nyampe ke rumah gua minta ganti rugi ayam atuh buat gua kuningin. Buset, lah olok lan, bangkrut gua kalau tiap hari anginnya ke rumah lu. Lu yang bener apa Den? Tadi katanya punya Haji Iwan, ini lu bilang punya lu. Terus gua harus percaya sama siapa lagi nih? Astagfirullahaladzim, bodo amat. Jadi gua yang sewot ini ya. Dah, ngomong situ sama ayam. Buset, jangan Den, jangan repot-repot. Gua habis ngopi tadi. Baik bener dah, pala botak. Bodo amat, orang urus. Ke PT mana lagi kita tok? Semuanya harus pakai orang dalam ini. Ya nggak tahu gue, Pri. Yowis, kita pulang aja yuk. Besok kita nggak pulang lagi. Ayo dah. Permisi, kalian mau ngelamar kerja ya? Iya bang. Kebetulan, kenalin, saya Alex, calon terkenal di kawasan ini. Mau saya bantu taruh lamaran kalian nggak? Soalnya saya kenal sama HRD di kawasan ini. Lah, mau bang. Kebetulan kita lagi butuh pertolongan. Ya sudah, perlamaran 50.000. Kirain nggak bayar bang. Zaman sekarang nggak bayar, nggak kerja kawan. Udah nggak ngomong apa, Pri. Daripada kita capek-capek keliling tapi nggak ada yang mau terima lamaran kita. Iya juga sih. Ya udah bang, gocap 2 lamaran ya. Waduh, ya sudah, kagak mengapa. Untuk perkenalan kita. Kena juga dia di pekerjaan lo. Ya udah, ntar lu tinggal nunggu panggilan aja. Ada nomor teleponnya kan di sini? Ada bang. Kira-kira berapa lama ya bang dipanggilnya? Kalau lewat gua sih biasanya seminggu udah tanda tangan kontrak. Alhamdulillah Pri, akhirnya dikasih jalan. Usaha emang gak mengkhianati hasil tok. Ya sudah, kalau gitu saya ke tempat HRD dulu ya, biar langsung saya kasih lamarannya. Oh, ya udah bang, makasih ya bang. Oke, sama-sama. Mudah sekali ya nyari duit. Ini baru 1 lamaran. Kalau 1000 lamaran bisa beli mobil Pajero gua. Lumayan gua buat makan sehari. Kuk.